Ine na bae. Pacho Suhum Okanta. Suhum Okanta. Pacho. Okay. Anopay Tata Francis ewo M'akosem jumedi so. Pacho nsendra no me bahanum be na mbere ninti ukase. Yasem no so. Pacho nti tamo ka kire me se. Start kra. Ti said you will start kra. Pacho. Me mami din de akosiamoda na me papa din Slaijo. Na tamo ne mami jae na misha. Na me ni mo hwe nti samiri me ma me mpese ye be ko ne nchen o ka kire nse mi ntu ye na nsi ni ho but nkola adwen me amiwia me ho ko ne ho nti ebi wa nko bo na djumo ye chainsaw operator nti enum no na me wie GHS na ma mi so mi nko ka nche nse me wie school no na ompa bibi kakra ma me nti me kwae no ka ye mi se oniska na ompa igbefu asem ende otaika de bia be oka me fa de se bia doma bi no oka nti me bae no me maame ne nikunu ne stepfather no ombe boa me kakra na medical school nti school ni mu no na obi paka yese me nkoji ni sika bi wo obi nchen obi pa me ma ne 200 cedis me nkoji sika ne mbre nti sika na me kwae no ni pa ma mu 100 cedis na o se aka 100 cedis nti me ka kire maame na maame se me fa se sika no nkoto me books ni bi nti man fa sika na nkoma ne back nti scanner me dey kwai no echiri no frame na me kan so scanner me kwa minya 100 cedis na mo me dey akoto me books no say sa scanner man fa mbre no o ma mi school ni da o ka bibia na no no so minim say o wadru kakra nti no me fa ne say bia o ka ne tra bi keke nti me final year ni mu no me ma me kotua bibia na scanner ka 7.5 nti me ma me kotua aye ko register ye bibia wie e kwa kochiro wasi 2016 nti minim ya bae afedie misimi nkochiro biem e ka 1 week a ebe kono manko ende teachers fu ne ye ya afe minim ya ba ma dwemu eti ewo mo anse na me am be realize say ende na me papa na ye bibi efise sene na minimade pa nti teachers fu no so pemasem eti do that time omo frame nti eba ne se omo chiro ne nyina no bi dwane ko sha akra na because sada mesuya djuma nti mikosuya electrician nti electrician no within 6 months no frame say omo ya la won twe light bi akọ ekura bi ase na we pra ne 19 no wabubu academy nti me mbra na me beboa no nti me ka kire me master ja me kwan na me bae ni nyina mama ante nti bae no kai mi say na we pra na ye no kura na ne na mabu nti oka ono me agreement say ni kokoo no me mbete na meti a yebeche mu miensa media ba ko ne de mienu na megitu eti yete first one yenya 3.5 bags no say me mfanguo na kokoo ne ahuru miensa me mfanguo na say yete ni nyina ne yenya 15 bags na yekoton a na me misika na ko anim kakra na megitu eti senia na kokoo ni ntino kakra na maba village no me master no so ye de ya ana one day of frame no say senior me me papa ye no ntia se fi se djuma na musia no me papa 10 pesos kra mba no ho wa ma me hwe o ka se me mfa woman koma me papa no nsan no mfesika bi anka ho enti eba ne sa no ni bufui e no pam me enti me so me ba man kan kire me papa se bi a me master na pam me sa me no menya 8 months e wo djuma nim e na me de ba be ye djuma enti eno so be sa beti kokoo no second one eno so yenya the same time eno na ko 4.5 eno so dana me yase me kwa akra na me stepmother ne frɛ me say eye ne second wife no frɛ me say o me pa frɛ obi mo wabensa kokoo na koton na me si nti me ba na me si o misika na so me stepmother no nti me ko bisa no so se won fesika bi ama no nti e bedane akasakasa wo muntem na me twa so nti third one na yete ne de eno de na me ame wo na so yemfa nkosu kurom ne yenkoton nti e de kwae no na me chafa de ma me ye 1.2 odi se sika no ma me wie no oni mi ankasa ana be ka che Mr. Mother ni se wotua meka na oni mi ankasa biem ana me bisa Mr. Mother ni se ade we de me ntia se de sika no de ma me nti na di buefu na na enti e hono be ka se sam pewe bi na ma ye store na matu electrical spares egum na ma beton eno se wo gojidan bi wo dada bi nti o matu goji na fim nti e sa de me nkosiesie nti mi ko pair board na ye boy in store nti mi chemu tu ena me da baby ena me de baby nso aye electrical shop enti honu wana de wi na me hwe na niam sikoso no enti mi Kofi obiem be me ye adwuma ne man all right enti no ho beto ne kakra na odi fi ho ko
ne third wife no ho na ne yere no mo ye four nti okọ ne third wife no nti mi won mo de wi ana nsam koso ofie ho no no na me se no se na ne ma koi die menti ase nti asam no man bi wo old asam wo wonya ne baby akọ te wade mfa ne kransie ono fra mi no kan mi se senia otise me wapa ekika nsem mi efesu ase no se betumi a mintum fi honum na nyesa obetumi ekum mi ena me kan so mini ni boni mo no se oyepeni se nti nia waka no ontimi nkyere hwe mu nkyere me ena me se nti sambre no mu no na maji asase bi won so a me se me de be yefuo nti endu 1 year ena me pa ne frɛ me se Mr. Madam so de asase ne be ye efuo nti no mimbubu ndobai na woso no samre na buro na enwo ye mimbu na minja asase ne ntowo na maye brodifuo nso kakra woso nso ne minim se obi de wasase ma o se bia fa yefu na obeje a ubibi woso a obeka yo se o se e bia 3 months yiuni ma fiso enti mibubu eburo na ka brode no na brode no mi jasi wo apem enyi kama na me si o mebe betwa na me de akwa akra me bai na obi etwa na hon me wi hon mom kan se me pa na betwitwa apem ne body no nti anopa na me ko ne nchen ofie na me tia no jeso na me so asase na de ma me na ka se minja to hon brode na me ko sunsum ni nyina me ko metwitwa ende ma no nsi kwa na de adapa hyehyem nti asamo kan ni se ono no ohwetimu no mimi se me boaboa no mimi wotumi a ye de boaboa de ano ana sa eno frɛ me nua no Mr. Stepmother second one no ne ma no nyina ba se findere ko se menua dua na se me frɛ mu bia mo mbedi nti okan na nkwala no so si yo no so beto om se wo mu bitemi nkyɛn a ɔne ɔmo benya enso se bibi to na no kwani ma ɔmfrɛ bia yɛn eno frɛ yɛn me ma me ba ne yɛ fo mini poni ɛwɔ mu nyina omanim nti ɔfrɛ ya yɛba nsuo kura mpo a ɔn mu nkwala no obie nu obɛsa ma no gise yɛn sometimes and now so no hu ne okom nti se duane mpo a me to de sie o matalim because me pese Mr. Madam ni hu a obeya kasakasa nti me to de sie na me de akoma na wodem na wadi owie a na me ama fa kwan bi so akwa ne ma na me so de pie nti okasa na eya me yapi na me frɛ ma me bo na mane na ma me kan so okache se me ntu ya na nsi bebi a owo nti betumi a me fi wo mbra na me se yo nti me yes me call ma me no wo mo asase wo na me call ma me no nti me ne na ma me asase na me di yefuo nti me kwa na me so ye pe bebi ada ye nya bebi anda asase na one ma me wo anse na omoto asase na ono toy be no sambre no ne ma me nti ho na ye ti anse na sa wale jai ne de bae no nti esade a me ko ka kire na makwa asase ne so nti na ho ye pɔw pa be na body asisim ba ko si ti bi ko ka kire no se o enye problem ti metimi asidan ba ko wo asase ne so na matenem na me say yo na o asase ne ko da ho kwa nti mi nya bebi anda no so dan na wasi wo na any third wife no mo timu na yemienu obi anda ba ko ntimi medem nti ye da dan ni mu a ye sora himache by 4 ye di bibia ko efuo nim nsuo nso da nti ye dware bibia ye beba bi wa be 8 anajo ne ya ba be da himache ne ye ko nti be get it to 1 week na any third wife no frame say ye kwa no ne papa ntokwesi wo nteme pa say o ma ne chop money bi mti ono no waji ya ba fia na me so da bi enti sa na me ya me papa nanka so no wo bi e no kan say ye beda ha ne mfa ye adwuma na me fansi me de no enti senya na de ya me kan say me pesa o kire bi obeka say na me so e na walija ya ba nti sa de ya ye bekọ ye nkwan e na me Stepmother ne say o da bi o mpere na me say da bi na me ne nkofo bebre ya nante na awale sem so amitibi sene ya tinti me pesa obeka so kire bi me na megu na ware nti me kọ ana o te ase nti mi kokro ni se mi kopɛ dan obi ase sɛnea wo papa city ni nti yenti mi ma odan na wo papa pemanso sem no kire bi wa me ye bibi enti mame ba ko de mi kire mu kire no te mase enti o mame o me kura de bi na ho ye tetefu nsamampo bi o mu sie nipa ho ekura si tumpa bet light wo enti mame de ho man ye ne ye kwotena ho no enti ye ho no mame ne oba na ka me ho no me ne pe na ye kwotena ho ti hono ana medi twitwa ndua na yedi kosi mpepadan e wa asase ne so ene yetuba ho eti ye ba asase ne so no o wa wo na we ya ba se papa se mi metu brode ma brode se no na me se yo o wa na we ya ba eti se ye ni wa ye beba no na ni huni no so twa brode so a enyi na utwa ni na no ko eti mi fifi wo ho no metutu ni nyina gu fam na me ko bo ma me ama ne se bibi se na me hu se me pa me ye ba ho no pe we fiase ye eno so minja no nti ogu na se ne ka
brode miense bi pe wo fie na no ene kwadu bi esisim ena me pe aboboya na me kotwe brode sini bi wo be bia me ma me no next town ho ena mu lo Dubai na me be do ho nya na me je ho ban nti ande akuroma ni nyina obia be hu no se why ade nti me dua ho ma ho nyina be kama nti wo mu a me paka him so ope brode afre ufuom na me twa bi na me de Akoma no ewo mu a me ba no me twa brode ni nyina nti na me se why bi pen a me ko bisa na eda na asem nti me ka kire wo se wo mu area se me bisa no because we me bisa na be ya asem nti no ontwa nti otwa ya na me ja ho nti na dan no kususi dan bi aso no ne me ma me mu ja na ye 3 bedroom but o 6 to foot level nti enum ba kum na me besi mpepadan ne she na ka 2 nti dan na wisi sa dan kwa tama ye to ye mota no fa waka chem se bebi a manyi adui mpepadan na medem ana na memfafo no nyina si block dan na me so miniska nti se minyeska mesi eno si yo nti odedade ne befuntufutu in fact ye me ya be mankasa eno koi nti ebe ya November nim ebe December nim ena me so menya 5000 mi na mpese se ska menya die mi ndi nse no nti bi be fa blocks akọ honum na se ye fi Accra na eba village a bebi e da ye de man nti ni me de be kwakọ ne yakosi se na ba ye nuanom so ye ba ye benya bebi ne yada nti ni nua na otoso ted ne ka se ono be fa dan ne baako na be ko ba na oba ne de owo ni kunu nche nti ni ye mbe ma ne de ye be che no 11 na mete ase na me se yonti me di misika efa bibia na ye de koi se me pese ye be ya kakwam ti no me fire shit what can say road ye be bolanti bibia me fa ni nyina de kogu ho nti ye ko first day no ni ho second day no so na ye se wetu kwan me papa no nti third day na me so mesifu no be ye juma na o ye papa nti oba me ne beka nti third day na me Kofi na nwumre na me ni aba ne frɛ me se wa frɛ no se mesi dan asi ni sunsum so nti me nko bubu dan no o se we si dan asi mesi asi ni sunsum so nti me nko bubu dan no ena me se ena se nsem o kaka on de so beka anhwa e de asem be fie nti ontimi nka ena me se okay nti me a me frɛ no ena me am use me strategy kan so me ni aba ne se wo se me mbɔ mɔde am frɛ na nkomo bi wo nti recording de wo me phone so ha ena se me chi anoje so ena se me nko bubu dan na mesi no nti dewi osi kasa no me so de me bufu nti atwas me tiem se de nti ena se ne waka nti se me be ma me nsi asase no so na me se yo mate nti ho na me ka te no nti ade chi an ma chen be phone na me yase me kɔ no ofie na me na akɔkasa nti bi kɔ me frɛ me step mother no na opie na me kyerem no so ye papa nti no obedi manim ne yakɔ ne ye na akɔkasa nti ye kɔ na ye frɛ no me chia na pɛ no sɔre ende ayawo ndi odidi atem mankasa na Mr. Banaka him se ni obeka bia menye din na me se yo ti odidi matem keka ni obeka mankasa eno pie ba se ompa igbefo asem na ye mo France ye ma me chi ni tum na me so sa asem a okay die me ni mo hwe efise mi so na we mbibi atwem o repeat sa asem na me ko bisa ma me no kire mi se na wo so twempra wo echi nti wo koboy ni kurom ene ne kokon na wo se hofo no tugu so ne wo kon ene ye police case ba ono no nim wo hwe nti me kan manu ansi na me gina wo no me koto ne wo no so sei ene opia me nti wo no me ne wo no nyina fam brim nti ni nyina me wo video no wa hanum ana eyi mi ba hwe ho nti in fact send opia me no se enye se atwas me ti se mechi ye me like emu bu me take pua enka honum paade no kure ne enka me de abobɔ no efise eya me ya se ne me ku mi ho ma me papa pa na me nim se papa enti mi ko ma me wo me bisan before sa se me bisan 3 times say on kan no kure nkyere me say so ya me papa on kan because kwai odi ma fa so no enye ize ne ma odi ma fa mu pa no me timi se enyam papa no kan no say ono ano wo yen ne mo se on pa igbefo asem na nso ono no pese o ma yete ai se ono ne papa ye kwani be ne mame ne mo side baby na ekoya igbefo e no no ne mame koye lateni but onya igbeni po nti sa asem na me pa kan de ye nja na chidi e na me say yo e na me kan say me ni asem sisi anu we piame since the years ade no nti dan o kan sa no repeat say say me de aboboya oni won me de aboboya akwa ni bode ni kwadu akoton e wo kuro bi so e wo che bi ho e na wa chema kwa imfi akobomeka nti na me wo hofo so number
enti de wi ono ka se no na me de me sa bo fam won anim se ade a waye obebu kotodwe si won anim da ache anse na ne wato no wanhwe ye so obe pro academ enti me na me ka sa che because me de yaw e kasa me say sa de ya waye mi a o se twa atroto me so aka ho wanhwe ya dachi bia no obebu kotodwe esu egu ye na anse anse ne ye de ne ho be che no e na obe pro academ na bone a wadi nkrofo a me nyi me di mani abehu bi a wakunkum krofo nyina no se wanhwe yie dachi bia be hawo no ntimi kan no ho de wankasa pena osa se afede osa be kaso hu se maye din no e na osa peja bia na me kan se sa bode na asem no okan de bia o de sa de no okan se mi wia no se mi wia no se mi wia na machine no de adwuma ndimi ni ntem asem enti me kan sa no e na me pie ja nti na odukuro no ye na ase me fan se o wale odukuro ni wo faase eya ni third wife no nti me fan se odukuro no ye na ase nti odukuro ni ben di fie ho ana ofre no se den na koso na mi so me papa wo no se o papa kra se suman nti onja ye ana me kire mu kire na o se mami mbua na me nko ana me ko fie nti me ko fie de ya na still wo ye no ha me ana me se me ko ka kire na danfo bi wo su police station ho ye fere le jowusu nti on de onim ni pa na se me kwa bona ma nti me fere jowusu no na de ya wa e busy nti na madam ba ku bi wo so aminimu ana me kire asem nche no so onim papa bi nso ho no my friend Mr Promise ono so CID me nko kire nchire no nti papa ne wa mama nchire no so obema me homa na me nko invite me papa ne mbra na mo me kwa me fa homa ne nkoma o ekrom ho pani nti me kwa no me je homa ne kwa no ana papa ne se na me koto nana no ntrankonwanu baako ana se me papa no oye like say minimoja no nti enu kwan se me ne ye police case na me so enye se me se ya mechi ntum na mo won ne nkasa na nti ase ye adwuma ana se obeje homa na mfa ma no na mo no ne be kasa nti ni 3 days time na me call papa no na papa ne ka che me se one na kasa na esi o se mabo ni bia nti a memra ne yenko dane na me se yo nti mi nim se papa ne na kasa de asumdua aba nti that day na me so baby won mu a na ye hye concrete ni yenwie nti no mesi ni memra na on be wie nti ye won ma no pa na no me papa na kasa ba ho ana oba ya no bisa mesi ni so na ye adwuma no so de bi nemo na adamfo ne na me so me ya adikito me no so njai no be pass mama no o njai a obe pass na papa ni so onya ntobu ase na onim no be bia nti on kire mu nkire no pe na opie nti opie ni se na no ko police station wo ti mi wo no wo fra mi se o the police for ba se wo meche me ana om ka yemi se mi ngina wona police fo no mira no wo me fa me nko nti mi tana prot no so wo no ma se police fo no beba o mamba na mi fi wo kwai nti na de chi na ohene ne fra mi se me mira na me pa de aba se maboni dua nti obisa na mi se no kure mi kire mu kire no se ne ameka ni ana ohene ni se yampa na chimfo asase so de yembodua nti o meji mogwan na sika 1000 na mi se nti ho pe na me pa na nkasa se tu ni namba ho nti oba ho no pa mo mi se mi so mfia nko no aba ohene no ana ohene ni se da bi yenya de sa nti obeto yen nti onya ntobu ase nti ho na obe kika nsam na no se ono ko police station ho no du on police fu ni se me ma be report so me kire no nti de wi ani bufu na police fu ni nyina bu kotoje no pa ne chew nti no kura me ko no so ya me nkwa na me ko ho madam fu ba ku di mechi nti ono so won ti on do ya record no phone so be ne me na me nim se no record bibia nti de ya na okusu kasam na no eno se me report na me so ma report no nti omo hyen se ni 3 days time ye mbra ti bi ko bo abusuafo na ma ne ono so me show 2 weeks nti me show 2 weeks ana we pan kan se ono do weska nti no me nkope obi obe ma miska na me ni nimbe gina na se me ye de ono ne wo omo ye de omo so ma ben na edi na nya me kitikiti we a megire nanim nti de wi ono ya de no mankasa na me ko bo ma me amane na ma me so nya me be kire nti me so me ko biri mi mogani na me nya 2000 na me de ko pe ni awa na mpe ni nyina na me de ba na me de share me se wansa se onje na bibia ni onje na me chi no ye bibia nti ye kwa ni ye ko kan bibia wie ye wo ka asem ni wie no wo bisa ni se obe print na dan no ye si e bisa ono no kan se o de ohene na nkasa kan se ono no kan se sa dan no asase no toma me maame ana o se dabi ompene ne ye nsi sa dan no na si ye si dan na ni sika bese ompene nti ho no si dan na ni sika bese ade ni sika asase na ane de maame nim nyame pe na nim nti bi bisa ni se den o de akosa asase nim efi se na me nkwa sori enam no so na me de me hu ma awurade nti
na otratre me papa na so o papa wo so odi nro yi open rusam enam wono no so na wo kwa asore ni suban ye wo munti na me de me hu ma awurade by force wo papa suban ye wo munti suban no wo munti se be ya so wo to pia na wo de bi oye pa intino still an also mpene omo kan ka o se mpene intino blocks na ye no ya to no yenko yiyi blocks ni nyina mfi so na mpere nti ehwo ne de ye obi anwa na busia pen ni se sa na be ye de a yenja asase ne ma no efise so aka so betwa be bi mpa aman se yenko si ya ne yenko yi a want two blocks emo nko yi ewo mu se foundation na what da almost 20 years foundation na ye ko yi ya ntinu ase na ka akra na ye se tu bi ka ho nti to ne ato wo so na so mpene dia yenja ama no mfa mami nkoyi na meti ase nti blocks na ka gu ono se metumi a menkwa sama de na mesi yo nti sisi an nti amere de banya se misika wo no ho no me pese onfa misika ama me on de also wesika na no kro wesika ni bi me de me ni bi me ya ne ba amfe na me ba na me so na me master pamo me kakra na misua no eno na nde metimi didi na me mpese obeka so mi nyanti no me pane chawa misika no enwu nya because me de call police station I say su police station se me de call no call no yiska to a be ya foolish case na suufo ni nyina mo hye na se o ka kire me play so mo hye na se na police de ma me try say me de ne be call honum that's it o se police for hye na se o mo nyina mo hye na se ni fa police for na so police for nyina mo hye na o call mo hye na he mu o hye na se saa no ka kire me ko do zuro nim nu watena wo no mo so saa no ka kire me mu ana mu asem wo ka se wo mo hye na se ana se honam mu o mi o weska obetime atua oh Ghana sika for ne bobo otoso sai maybe go me yanti u papa u kan u see a friend slide Joe pacho han yes sir pacho han ba me hwe Ghana sika for you obubu omudi ya me nti slide Joe enu o weska sa no ena fenso nkwala no I'm sure ba kokora ko school ba osisi a me ka say 12 years boy wakoto we o kan say abobo ya ma wakwala no mi ko bisa akwala ne ma no me step mother second one mi ko bisa no kan say me pa ka kire mu say enyu obi a no ko school yeye nti no akwala no besi no ndi nachi nti so no ye juma na say du akatia no so a ntokwa ba nti mi friend ndra me friend akwala no bisa sa adenti no nko school no okay me say me pass on twi abobo ya nti 12 years mi woni picture wa asisi ya okwa no jai sa no ma ni jai ya na wono na nyi nsem okato nkwala na sumu no nti obema sikasem na wura utim na waja school ato obema sikasem sa na oye nkwala ni nyina o papa ma yesen ye 16 na ba ko afrim na anu ya wono ma me nkwa ma yesen 4 wo ma me ma ye 4 na second one ye 5 and no one oba second no so wo 5 patron third one no so ye 4 third wife and so wo 4 na fourth one no ye 2 4 na mo kire se ba ko baby ben de enimu no wo ma me de so oni na jai wo ma me ne Oyerepa ni ana patron oni Oyerepa ni etu onu ma me jai no kwaware ni aka no no ni omo nyina wo ho woni ma 4 ni nyina wo ho wo ma me first one second one third one fourth one omo nyina wo ho kura ansa na ware jai ne bai nti wo ma me ma no ankasa no wo na ye pani me na no ye pani e wo nyina no e ma se ye oba ba ko pen dem da wo ma me manim patron okay nti second third and fourth wife no do da so ware wo papa last one no ono so ni nejai nti aka second and third no fifth no patron wo mo ne shemu o patron ene wo me na ma me but also wo step mother yes second one and third because as one do ono ka nia mu ko fi hono ne de sisi ye yeah third one no you bet mo mi ya omo de nsem wo na so ye omo nti na me ba nti ha me side de na hia me na wo ma me anka nkire wo me ma me de wan ka bibia fo mo bi efficiency no on ba bia ba besie no pache wo ma me anka nkire wo se wo papa nya ekibenko mommy o kan pa me ka kire wanga o kan pa wo papa nye wo ma me no papa ja wade no na wo mfie se sabre tambe ne no kure ni me wo be 10
10 years ni wo mu ja awade no patwan se wo fie say se mo 28 na je say o se 10 years a wo mu 28 wo mu ja awade be 18 years ni patwan ebedu na di ntina na wo ma me se wo papa lalai hwe ne mo ensiri ho no wanye di ntina na wo so wanye mama nko asem isi ya nse na o ka kire yen se no se ompa igbefu asem wo papa so ompa igbefu asem ha ntinu ya ma me na onko hwe yen onko hwe yen nti nukura be me onse me ko school no me obi a na me person ka me we kan journalist nti me fuchi nsem na me pa na nkasa no niema otimi nya me a me ben ni se o ka kire me se de yo hu se na medication nti o ka yin se membra na ni wife no mu wia no membe ye nhwehwemu form nti me so sa ne me ya de won se ye ka se krono bi koso ana bibi se bra na be kire nipa na nti me so enu na ma mitimi twi be omo a mitimi nya sa information ni nyina ma no but ebedu baby na metie omo asese omo kire se me wapa no omo musika nkwala no ko school a omo musika but odi omo ye adwuma otimi ma omo jai school no makwa ye adwuma saa but se obe mo musika pass mo fa nko se no iti anu na mo mo so ya oti kokoo na so niwa no masabi no makoton no mo de saa ne musika na ato books ama nkwala no enyo papa ina wo skai na je se ne mani nyina ne ma no efi wo ma me dia so enkura 16 ebi afri mu na omo nyina ase ba ko pe na afrim third wife no ba ko na afrim na numpo asem enti 15 ne ti ase patwan wo mo dia na awie university obi ani okọ university wo dia na awie SHS me ma men side no ba ko awie me de me kwakocho na mi ja nti mawie ada na wuwu jaye mo me nim ne asi nti afa ansa na makohu headmaster bi se me pese me sako biem na mitimi awie na ne me pese me ye no me to aso 28 years mami uko hu headmaster no ye GHS headmaster na SHS mami SHS hey 28 years no mami mi na SHS mami mi wa reshem hey ubako mami meko any SHS papa school by no mami meko sa patwan se journalist adwuma no na so person oye patwan mami enu ti na person sa ko school bie mo no patwan I see enti ye hwe ebra ukọ mu mama se menko papa ho na se de asie no de na wo mama ka o se de yin me mama de o se oyale sisi a na me pansin sensem ye last born be ma no na me yo be board da won se so ono we ya de no ka kire o se wo obeye we ya wo ye den se nyame nka ho a untumi ngina no o papa me na da momi nyame nka ho pa untumi ngina no so de na no ka bi to so ebe yan ize o ka che so ma o even 7 days a ida se bedu be pa na se ndu ono ne de ne fam de ne enti me minya niam bebre fa no bet and ye hanum na me ka asem no enti niam me sumitimi de me ho efri ni enti na odi sa niam na nyina simi se because o ka che nkwara se mo bia enti odi beto ne yire num ntem se second wife no ofi second wife ni cha na ko third wife no wa no aka che third wife ni se second wife ni ka ho asem boni se hey you want them to odi ato omuntem ena me ko ka che unse sa ne ma ne emwa enti sa ne wona no hu sa ne nyina nte se eye na hi se me yes sa ne ma nti owie na odi ba nkwala so ka che place ono no so betete ye nkwala ntem a me ntumi ye hwe eja na yes ono a me se obi ani papa na ye wo ye wahi na bia wo keka se bi mommy me yes ada minimero ade yo minimero ade temu makoko ma paint minimero ameka mitimi yes a minim se me ote ewia obi anim no se wo be ye no investigation a obi anim no papa ya meka na asem o papa se o ma me ye aigbeni enti enu wo mu jaya wade enu anase eye dwaman na wode to wo ma me so dwaman na ansana sa igbe no beto aso dwaman na o se abai no ansana nti asem isi ansana ma me kire me se me enti o se me yan ben ni nyina ne se o se ye me ma me ni aigbeni no mpa igbefo asem na before that no Mr. Mother second one no de otaika tama me betena ho na me be electrical shop no otaika enam so ma omu bubu store no tama me fi ho no kwae no me nia ne ka kire me se
opese okoji niam bi beton wo store na mi so kwan wo ho ntini mi nyamba ho ye no so se me ba na meda obema me kwan na mada na mi se yo me ni ba no so no eda ba ko frem wo se o mi mehwe nkrofo decoders a mi koje a mi siesie niam nyina besinda mi hu ba ko mpoye mi ba no mabubu ni nyina mi niam no bebre yirai but o ye mi nua ntino manfa o hu abufuo even ye ko honne ni ye pe bebi adakora da e be kwa kodem no obeka che Mr. Manda ne frem kan mi se mi nia ne ba ko de ofere ade ntinu se ya ba na se ade achi a ye ne enko na mi nia ne ntimi ni omonda ne entia na wani so ntini ye enko hon kura biem because ye ko wa bebi e be da na problem nti enko e na ni me pa ni ntinti obi anu obeso ma odan wo kuro nu mo se rent because send you on crofo twemanso on yo mu ati wo kuro nu mu ntinu obi anu a on pe cheza kwala no kro nya asem a obi timi bie na no kan wa yimfio anya me am timi trembi se eye wo papa kura ankobeye nkwala mienu obi konya asem a obi nya asem nkwala mienu pa chaw se bia nkenye mu yeso papa ankonye papa kura ankobeye ne ye dia young me last born on ne school ni ba ko ye se school ni ba ko twitwa ne books mu ekogu bola so e no no so twitwa na tare mu dikogu toilet mu e no wo de kwa himfie o se mini ano akere akwala ne crash toilet mu o mu ji no dwan omu jino dwan se eye mpapa kura ankobeye nti omu jino dwan se eye mpapa kura ankobeye nti sa nyama nyina suban ne nyama nkitin bi oda na di wo ni nti enu nti ama nkola no obi enu hu akola bi amabo okuro nim nti ohene di otimi frame no kan se sania misuban te ne mikitemu saa efise se manyire me ho a dachi bia na me pa be jato ho no ya hwe ya ye bebre de bia ohene no frame okuro no otumi fo sa ade no enti o se na wo ka se wo papa wo kun wo ho ade ma no wo ka sa wo kun ho no kurepa wo de ma wo papa no kurepa ene wo du be wie se dia ne dian ena wo susu sa wo ye ma wo papa e che se wo kun ne ho wo ho de ma no awie ye wo be yo se ni edi kai tama misua adwuma no onu ana ma mi adwuma ne sei ame master if say on say odi kokoo ni sha me san e say ayiri so 2 weeks bia wo ba kura wo ba village na be hwe kokoo ni ma na misua wa akra e ya shaman electrician ana na kokoo ni so wa kokoo no na wo suhun panpan so e wo odumasi road no so ho no ma e so side nti na me ba se na me ko in and out no me master nso no ye cancer den oh company work nti no de bia even Sunday cry ye ko adwuma nti me ba in and out no e ha no se ya bibi sa akoso nti na ma o kaseti am papa me so ye me yawo nti o ka se me nko fie no me so ma plan cha master ka che o papa ye wo ya o se me papa ne 10 pesos kra nka ho bi e na me de ye adwuma no ne kra me ko adwuma ni mu no wanji miska adwuma wura no master na anyi usika wanji miska enti nye wo papa ene kotua wuti so ade se ko adwuma bacho da bi enye onu no nti master na fato no so so betre master na e ka che me se senia o hwe me body because o try me na ade na ka se wo mani so se me ye de nti no o try me no e no hu se me ya ade wo ho nti wo wa na o medika akwa ansa na me twa ato no kra no o ka se me ya ade si o mu nyina nti no pe ma sempa na de wi na afa de edu bebi na me kusu ye yin na ato no e ha no pa nti no na ma o ka sa tire nse na sa so o ka ye de na nya sembo so de ebufu wo se de wo se di akwani aba na ha no na adwuma wo sua yimpo o papa ka prenim and it was true mantiase mami samiri nya mantiase kete bet echiri na mi benu mi se maye nkwala adwen pa if say sanka mi nya ntobo asimpo na nka me pa me master ne chewa enko James samiri nim sabre na wo sua adwuma no na wo papa yese kodo kokoo ni ade sabre na wo fie sen no krandia mintimi nkai mu bet na 18 17 18 nim okay enti na chese adwuma no kwa wansumi ahia nwie mantima nwie ba wo hunu na ni so kakra ba cha mi hu na ndem de ye adwuma nde oh okay wo sua ne be fie sen mi sua no 8 month pe 8 month and so that was like we sua ndru se ansa 3 years ba cha enti ya ka 2 years 2 months and 2 years 4 months 3 years no 3 years yeah 3
ene wanko anim manko mani bra so me yere me mpacho ane okay enti wo jaya adwuma no na abedo wo papa koko na wo bedo de ma papa no emfa so be na onya firi so wa ma me hwe eno na ekoda ne akasakasa wo one me second madam ntemu a me kan se me mbua no na me yi mani ma no kura na enu achi kura mpo no tama ho na me betra na me bie shop no ho na me benya oba na me ne betran wo kuro na mu nti oka kire me se opese me ko boa no bebi odada me ko fa no me ko boa ne enko ye adwuma wo forest ni bebi ye fra honum enuma pepem ehye forest ni bebi honum so mutu gold wo nti ye ko honum no me nkwa na me da machine fu mienu ntem ena ye adwuma eno so se ska no amfa ma me besi nde mia bra me bra me nsa a me kototoi se me ko ye oba no ho ade ni nyina me ne na se wa be sansa no minim ni chese minim ni pa no ni opese o ye pote minim sane ya mani nyina so me pese me gi ma de wo no mi hia me nsa no eni mi sika nyina e wo oba no eti nsa no a me ne na de wo ye waja wonya de ama na wie no de enya de a wogi a ebeyeye so ti ase wo ye papa na wo kofa wo ba na ade ne koye kotu ni trinsa na ade scan man nti no de wogi a enyeye enti koko no wo se jaya dwuma na wo kɔ no wa ba kɔ no wa ba no wa ba wonu wo ye hyehyeye bi se bi a wo te mema wo sei wo ye mema wo sei me ye hyehyeye o se ye be chemu miensa me de ba ko ne de mienu nti me jitu sa nti no first and second na one fan be last one na sakura no pe no dey se sika ne maame be first and second ni de one fan maame sisi a me wo me yale nti me nkan yen se onko sa me yale mi sika no fa maame mi ya me kwakosa me ho yale efi se opia me no we pira me enti o ma wo se sa koko ni mu nyina no wo ye for how many years and say na wo nya free mu koko ni nyina me ye no for 1 year na sika me nya fi me ye 1.2 1 year 120 cedis ene ye ne mete ne last one kura eno no de ma me na ni bufui o de sika ne ma me no na ni bufui wo ma 120 no ena ni bufui o de sha ne nsa ne wie wankasa me hu biem for how many years 1 year mommy 1 year 120 na o ma uska to aduane di ne sa nyema no so na ebi simple da mimi sika na me de to aduane di shatarim di koma na odem o free ne me papa o fi kodi abe o ye kroboni wanya fie say si ade metuma ka so keka ko 50 ni o na se wo sheda enyini bebre sa 50 o keka ko na se 40 something ni ma ana ne ma 16 ba ko wa na 15 ena na yire nom nan ya wagya ba kwa mra ka miensa ne wachi kura de ye hu om ye benkrofo keka se oye wonuanom wachi nso no de wi ana yire nom se omo ya hantan ni ntinu osuro se ode obi bebe fie se ni beni anase ni beni I see na ni fie a wasisi ye dodo san wasi emfa osi fie ma second wife no ena osi ma third wife no be ye ndie na osi na na awadja ne ba yo jae no enti eno de wansi enti honum na mikusu si a o the best stop ye mumu de na o si dia ama wo manuafo no because ne yire no o si bia de ma wo bia enti wo na se ka wo maame de na ye wo maame na ye pani o ke de e wo se ko complete the dada o jae umami jai umami jai no anapa pe jai no won se me omu tomo be jai na misu anti mi ni mu hwe umami so mo abakose no de on kire hwe mu nkire me ye se wo anyine wo se nka wo bisa ko shine omi mi bisa mame a on peso beka me bisa na ada ye no kwaso ani ada be no kwaso twa fa kire o me bisa na o se enim da because senia ono no se so wahoden a e na ono aka so betimi ni me papa na afesi but oni ahodi nti no so waye din no okay enti se ya ni ya be ma Francis tete na edi nkomo no na onu ani papa ni pon kwan yo papa ede no afaso no na nani abre anu ya hwan ya odi eja ya begini nyina ya be break kakra ya be sa ba mu nti ya begini nyina de ma na so wo audio bi ekra wo ho ni nyina ya na de ma producer ya cyber ya be bubo ni nyina nti mumu dan ya na mu papa esi de ama mu anwie ena ka wo kwa akwoto aso pacho ani ena ehun aba asem no na ebra wusi
o papa na ma wo kwan se wo kenka me se dia ma mo ma me na me ni gya wade enti no mo nkoto so ana wo na wo de ope me pacho on se tama me ba mfiti ase no na me besi honom empepadan ne wo honom no eno de tama sa akasakasa ni si ya me ko bo na mane no eno ma me kwan se o mi nkosi enti o ma me kwan se mi nkosi no ba obeka yem se bebi a meduen yam pepadan mu na se meda enyam pepadan na se misi na memfafo ni nyina esisi block dan o mu dem no ena me ka so me nyesika mesi enti me dia na wo mitimi se misi a enya se misi se mede efisa me nim se hono no ta asase no enti misi eye de a menuanom nyina ba o menya bebi ada misi a wonuanom nyina benya bebi ada me ba wo so me se ba wo so sisi a why na enti atifo papa yi ka se bitu ne ba ne so ena ne ba ne so ka bitu ne o papa ne so eye no me nsem ni na ye ba be rere mu edi enti no papa se wonya ifie ne sie no osiase ne sunsum so ensem no de wo mu no edo so nti enyi wa fidie no fa free ha eye Ezra 94.5 FM Ezra 94.5 FM and Afia Ezra TV M'akosem enwa ena wo hwe na Afia wutie no na ye bese ya ba ye nua be ma no eso sesia ya beto so na Afia ya frɛ wo papa na ye ne no edi enkomo sanso na no case ya ye tra so ye nua be ma yi a osusu so ba yi abema no obayi edi obi ba bre no eno so ye bekọ ba ne ho nti na de bomode ase woni ye betra kopim se ebewie na sade ye project no eda ye nimo no na eno a ye se enepa ho a na Kwadwo Addo enepa ho Kwadwo dwada pe ne dantem 24th na chese ye koye nim na fei ye de akurafo no de na tintim so nti se yi na edie fimu a Kwadwo Addo ochira ye nya dwuma kwesi ade ye nya dwuma though wo wo de abetumi asende ne weekend ne de but se ye betena se aka ho asem se de na chese eno no age se Kwadwo Addo na ye nya ahoho bi nso wo mo nsada nya ahoho sa emfa mami bebre sa because ye nim wo mo ande nim wo mo ye ne wonu mo a na guro ye ne wo mo ande guru bomu na wo mo aguro no nso de efe esa se members ni nyina gina wonu na ase wo mo giro na so pa na mini ba bi aye na nikita wo sheda kwase sa wonu mo edi free ba wo se ye hwehwemu ba wo se ye hwehwemu ba eye Niki Pizza fan club Niki Pizza fan club eye wodonko aba enuti ena ye bekire yendo edi akire ekunafo ya afia no ahie ebe meyi eso Francis enti adie na esi ya wo papa ka no me nsam de gu abraboso tama me ko hon ma no pa na me ka se me ne kwako kasa afa dan no ho se no ni ho enti na ma me sha ase no ho ne ma okoka me maame se me maame ma mo kire ni tum ye mbofra ase nti eno no na odi pia me ma wo ni bui ono ne hon mo wo no se akoye se valanda nti wo no kasa bui nti hon na sana me so me de me sa bo ka kire ni se ne wa ye obesu obebu kotojo ye nim esu eguen na sanse ne ye de ne wo beche bi se yan fo no de oyi yan totine so se bibi ye na me kai se we pray 2 times ena abribia so se ne yere no bi ne kontokwa enam se ni suban no wo mintini sa ne me second madano Mr. Madano ono de bia ono de sisi akra mika so ntimi nkofie ono because omo de omo bono oye omo bo me papa no emanu mtatu papa so bono omo bono ama nkwala no so bono enti omo timi de ade kra bono em ofre yen se bibi to na yen no ofre yen onfuro bia o pani ne ma no ye won fi mo no yen na yo bibi to ni sisi a yen no ofre yen obia obia wonwa bese no hunya to ni wi a onini embiem enti abribia no minim se bibi na bia weke ne dia na me mitibi hu se nani da ho oni musani mana
oh insa onum be nye too much be jot de oyade won jot de and the onu aka say e de the jot onum na obi chop we chop money or the man. I see jot de oyade won ben Sunday de jot or benom o say chop money or the man because onum pa no de min chatoro o kada ni age say you be chop money award and what they nom and area ho ankasa no obi antumi no even odukuro na ankasa kura antumi and then who then won say oni pa na won say ISN o wo bi kakra ntino dale ye kwa himfio na ankasa na kan say ono ho na omko no kora no obi enu obetimi no na ye no kora so yedu ho no no dewi ani action because obi aye kan asem wa himfie otimi sore anytime efie mu nchai no akobodjo ta no anana ni ho ana na natewo ni ono be ya na ya final je say ade woye nro anaso o manananum sika o wondru so na ni sika ne de ono a de wi ani action kire no kire say oye sunwase ni am obetima ma bribe ni amanyama no aha waye duro bia mo wahunu paya no o ene de bebre mami ene de bebre yo ko hunu na de me ko hu bi e tikwankura e bi e dompe tikwankura aboti kwankura na nipa tikwankura nipa ti be o se enye nu ti na me ba nti me nia ewrade yi kira me fa ho a me tama me kai se me se 2019 sana corona ne ba no 2020 ni ewrade ma me hu ya kire me akwankire se me nkoye a me koye a metimi de me hu fi ni sem no na sisi ama eni bre na ba mo no aha no na me di ko hu sa ade no because na me ni nkwa me fa so a metimi akohu na nia ewrade kire se me nkoyi wo ho na me mfa nkoye no menya inti me kono me fi akra me kono nya no na ade na ye madwendwi me na me so ewrade betima ye ono a waka no be ye inti me kodu fi ona Mr. Manaka himself shade bi aye hu ni o na no pe o paso o tu kwan no o sorry gidigidi o shatare na de bi afi atoni inti me ka se o so mu nyino mu so nti obi aso mfa ne sanka ti mi ko hu no pe na me count ni so ni a me hwehwe no eno a na me hu ene na ye de na hu ye me dompe ena o ma chekere niama I say niama bi o ma mix inti media ni na me hwehwe o na me pe atare ne bi niama say ntare na o mo de achekere no me pe bi ate nti ano pe na me mete na hu nsuro ma me nsuro because mi jinyame di nti na mi nsuro nti mete ana wo so ya na dayemu me radi nu adi che mo dayemu nti mi nti me kwate ni me nsuro ana me de kwaye ni o kire me se me yan pepepe okay enti say efie no wasi adresign pacha me do window level na wo start ya wo si na wa hunu a wo ma wo window level ya di blocks nkogu ono wo na mi chia no na mi so me pese me di nkomo when we no two moto ofa moto no ko nti that day me twen ya ma design wamba fie me twen na ma design wamba na me sako fie ko da e biem okay dear how many rooms 2 rooms na medical simple pan da nti sia 2 rooms na mi peja na de ataje be ya mfa ntale mpepadan no because blocks nti enti wunu ya na ka che say o papa se wo si dan si ni sunsumu so asasam wo bi sa wo papa eno dia onankasa kura o confirm wo fi otaba me kweda no pia me no na wo ni buye sada no o confirm wo honum na Mr. Mother no third one no o te hobi na o confirm nti na ye no wa enti ho na me kan sa de bi ono onim so de akose ho no onka anaso onkotu na adi mfio efise nyeye me ka che ni place enyeye efise me ba be chance pa na me ka che million ni se we ya onye hu se ba be chance obetu kwan me ka che ni plenty that day no before say obeba no mini aba ni ka kire mi say wasunda say waba ena me kan so oba no me am be so oba odi ntokwa na beba be mi mbua no nti owie bia no kan so begije mi akosi say me de me nsa be ka no ena me ka kire say urade ti asi mi nye bi da efise mi ni say me de nsa ka na mate mi nkwa so me ka kire place me ye enti asam na wo ka kire ne say bedru ba bi no beba bepa mo chew na mo ko ahimfie no mo ma wo twesa me dani ni nyina pacha me dani ni nyina enti say wo papa se tu wo dan no no fa na sase na wo se yem o si mi njiri blocks no na ono go betwa be fofora ma me na me nkosi wo na the we a ni kasem because ebusuafo no bia nim no enti ebusuani ni kan play wan nti o se onim ye betimesi because me pa not wo no omu nyina omu suro no
Inti no the best na ne say yenja asase ne man. Inti me ma me ka se si ye ka se be di asase ne chi a obeti mekum ye mu ba ko afi ho. Efi say ye nua ba ko no wi no kwa inti na me di kan ka se eno kra asem wo be ye mi nti na me nam nti. Inti me ma me ka sa na me te ase na me ka se ye hwe onfa because on pe wi amaye kra mpo a enye hwe on de onfa ye be brie mogani. It's wusha down crami enu ya wakukura si wedru window level no e kasa no wabo. Ka me boy nyina ye 6300. Okay. It is say e die na wo je die free wo papa ho. Me pacho miska koko ni sika na dua na o ma ye kopa e no ka se o de se sika no be ma na nka me fa nkoye oba no ho ade no. Se sika no na me nam. It is say wo kan nyina bomu e be sen. Me pacho eno de magini koko and the minjiska magini koko sa koko na metene de and magini koko be diane de de that time ni minim dodo omutia ma operator boy fi na de na minim unsro wo papa se bia udi a kire sa no a wo betumi kra de yade bia bowa mo obubu ogu ho anase wo betumi kra yi wa free wiase mo mi da se we di kan akanda da se odim betu kan akoni krom na se me ya de a obekum ya nde waka sa ntimi me ka kire ni se urade ma no kwan no kum nne a me ma de nche no wa kekere me kra a cha ya 3 hours me memo wadi mechi ene me kan na Mr. Mother no wo eno kan se hwini wa metima ye na me se upon try ne ya o ka se no hwe because mommy say me papa kum nne na me nkum na me ni anom bebre efi se kwa ya odin kwala ne nam so no mommy say area o ba na be investigation fa papa no a o rebe ho ene ne wo keke de o papa ntimu ade ni timu ade an kasa ni se papa no mo dinim no okro ne slide jo na no bi anim no slide jo na kuyani say operator papa no di wo se kai de na je so papa yenia baba kusisi a okọ school o se o mo akwala no afro ni mami to se ndro kan ba mami ne frɛ me man kan se mi wa hawo o frɛ me me na me kwaji tu mi se last man na me kan se na me pa yenti mpese me hwɛ sa oba because man no mo ye 4 different mothers no mo ye 4 3 ne o mo nyina o ma wo aka ono pɛ se akwala no kwa de meboa no wa ko school no abeye ni papa obusu anim na mami ne so yo wate enti ofra obi san se mo na mi so mini ona me pie kakra no se mini ya no yale o na me se o nyame ya do mande me ba fie na me ba na bi san se na me pass ni ska no se o omo frɛ no kro mfa omo frɛ no mfa so akola no ne wofa na esi ordina ne maame ne wofa na ordina ko se school mu SHS e wo sun krom sisi a meka se enti se wo papa wo wofa hene fa nka se o wo minima de sisi a bebi asase no won ho no wo sisi a minima de okay all right se ye me pese mi se koko no de wodi baji koko ende me baji koko efie no so efie no mintimi yi blocks no on onfa mi scam me na onfa obeye onfa obeka se juri wa yi no onfa mami mintimi njuri ye njuri mani ye no de mi hu bi da because ebusuafo ni nyina se me de me nsaka se mi yi blocks ni sisi a asembe to me ntini mi nja mami fa mi nsanka kora si mi na mo blocks na aka na egu ho no mense sawe no onsara no na waka so waka no mensem bi ato so ma se ediwachi ana meboa eno de saasam no kan ne de me firimu ntem efise onse o ka so ma mi wie school no eno na mehu ne ye ya me call register ye bibia e ka 1 week a ye be chiro wasi na minim yesi minim besi nne de bia medwen ho. Okay, Ezra 94.1 FM na Ezra TV. Papa phobia de yema wufo bi de wo mo akasa ma ebe wiase na kambe yi be bo brade abehwe wo mo na wo mo anso e de sabia so se bia nya de be bonsam na yesai de sei yema no abrabo asem wei eye menwanwa na medwene ho bra bia menti ase so nye wei na di